wiregero bwakwa muletheria wa Meru TV Jumamosi ekuni tetana mbere boya iri tariki 8 mwezi ni 3 mwaka ni 2025 kankwaje weni kirindeto cia Meru TV muthenya bitawa Tirimbabu na mutaratara yoko ya nambasare isio bunge kya bore niyo ambiriretie haratongeria kathomba hari umutetheria wa mubunge Mugambiri Ndikiri Ken Wenga balongite skuru mwanya nikenda wiki cheki nkulukina borete asiari kutirana bone bakuilelia form nikenda bakagunika mandiki wetu anteto mwendo laibuni katwambiririe na riboti na yo mutaratara yoko ya nambasare gecigo mbunge kya bore yo ambiriretie arabatongeretie Ken Wenga orane mutethia wa Ndikiri na chairman wa Nambasare bore Andrew Ndikiremi baikete cheki sukuru cia Bore West sub county arake aria Kiremi auete na Bore West bagunekete na milioni 1.9 cia Nambasare tubukujerine DCC wa Bore West Kipukoech Labat bita wa Ken Wenga mwakilishi wa mheshimiwa Mugambiri Ndikiri na adua iro twambirie ku disperse bursary chetu chia all the day schools and the Bore schools twambirie na adua kangaita tweja ontiriri the aito yangaini tugeta ceremony na twite Timau secondary day yuicha na adua ake but tukanenkanira school chonde within the next 7 days utingo kingi tukethwa tugita ikonenkerana betu ba secondary schools bursary ira ba private na mheshimiwa Ndikiri na ugite mwana wonde wa private bursary akahewa bursary so ke universities tulibangirie 10 ke colleges and tertiary tulibangirie 8 ke boarding schools tulibangirie 5 na ke day tulibangirie 3 Mbita Andrew Ndikiremi chairman wa Nambasare Bore constituency na naru itwambiririe kweja na bursary cia Bore constituency mono cha skuru chire Bore constituency especially day schools na boarding schools cia Bore kwa naru tukwambiria Timau ward na tuko release cheki cia 1.943 million na anababa betu baba ingi tuguta schools cietu twethere nyi baratumi beta kugira mbeja cha kugura irio lakini la tomba igukinya na twanenkanira cheki hiji anabuba rojo bondo tutethera ari skuru na skuru kwa chire relief no ntubwa mbecha ira bona ikagura irio joro mheshimiwa endete kwa anabandi skuru no tunana barabonde bati uchumba ki mapato na chari batu uchumba ki mapato ibo mheshimiwa ageria gutethia sana na mwana wonde ora wajurite form cha kuromba Nambasare bonde itubaete serikali ya Kenya Kwanza ambayo Ndikiri yuko Ndikiri ako ndani wanatoa pesa ili kila mtoto aweze kupata elimu ya quality and also inclusive without any discrimination. Nkuruki baritete mbetwa kire aciari witora cia kaita karafom cia Nambasare ikoyolelwa ndoti elana bonde iba kuguneka na mbesa iji arabaraba gunekete bachoketie nkatho kire mbunge wa Bore Ndikiri Mugambi nontu bo balikana turiuga ake wethiro kure ku registered as a Bore voter eu uko Nambasare na utikirigeria kengi kya mtu arega ku apply bursary so itukoria aciari ba Bore come next year tafadhali to apply nembe chaiji nikenda tukomba kuona na ana bwakomba kukarabwega skuru kujitahidi kimasomo na Ontiriri mixed ni shule ambayo tunajivunia ambayo tunajua inafanya vizuri you are all round mkikuja kwa curricular activities you are good mkikuja kwa darasa mko sawa Beto Pastor John Kariuki urampomba kuuga ni kuuga igochokia nkatho nontu bwa Nambasare u twaewa na tukua ibwega sana kire MP wetu itumwendete muno turanyerekete muno nontu kugwetu ni mweme kanyumwe laikipia na rutaro Meru twinyereka muno nontu bwa kwaga nyambura kwaga nyamwe kwaga mbura ko katike tukwinyereka muno iguswa mbesa iyo tuike tukucokia nkatho tukuibweka nontu bwa mheshimiwa wetu Ndikiri nontu bwa guturikana na agatwa Nambasare. Reporter Meru TV kuma Bore mbeta wa mwende wala iboni.
Bwaya sana mwendo laibuni no ntobwa riboti na njira inkinyanero. Na tuta na mbere na tutosietu akariba Southimenti niba umirite kuona ni kino kyobo ni nyuma ya koti kulita uge bwayo koni ya mbare ya speaker Ayubu Bundi na NC Zipora Kinya. Kulokende bwete bayata na musema na yo atongori antere sema ilitatu nikenda kuya na mwelekera yo mero. Mwandiki weto wantito Jeff Gituma na kulikithia. Bamwe bakari kuma Southimenti ni baumirite na kuona ni gukena kwao ni uria koti ya Nyeri iragitere gamba muthenya jwa igoro gamba na rero ugite speaker wa bunge ya Meru Solomon Ayubu Bundi Zipora Kinya MCA o amwe na speaker wa bunge ya Meru bethere bakire angirie kana nontu bagwita giuta tena koti antukwe mweje naruo o igamba rere ngire wachindwa werwa rekathikero bwega Julai no winyarere antareki 14 ngava no gachindwa mathani urorageretio kenda MCS beto bentanchera mono move motion no rachiumitie mono riomba gwitanchera nae Mungu ni nani ankwenda gukwira nande ugo no chindi no gachindwa mwankarira Jesu agachoka nagwa kawira tigana na Meru chietirora witite no ntomanto ja kwija thiri ijathiri na inya murunguro tura moyo no tukuromba thaiji nyakoti ne tariki 14 o ane na nyate ko anake mbesa cia Meru iro tumirite boe maromba jagora romba ire MCA bathekwa igwo kathekwa kiriago imwe na imwe. On the 14th of this month tuna expectations that court ya appeal ionete Meru ni bati kuona weru, Meru ni bati kwebanirwa na malicious rulings, Meru ni bati kwebanirwa na ambiguous rulings. Kinya tariki 14 tore appeal that Judge Wamuye atoe a very straightforward, a very transparent ruling kenda Meru anakie ne arena ndiro mbare yao ne Meru bonthe bethere bagikinya kenine kya mairi 3 tariki 16 ne kenda bakethera bagita uge na kinya nkuruki ora Meru ikethera gita na mbere auga Meru tutita kuina muranone tutiambite otumothoni ntariki 14 intuko yothoni no reo karacia ntariki 14 nwe tukaina we muranone ntariki 16 kwa ntariki 16 itukwira Meru betu bare bonde bari Nairobi nare kunde muntu ari bare bandiki na bare bateandiki tuchemanie imuranone mairi 3 ntariki 16 au nio tukaeza na mwerekerajo wa Meru after tuona ure koti cietu igatwikia ntariki 14 na kiri president wetu na the former deputy president na current deputy president ndienda kuga Meru thaa izi twina thiri kung'ana na twina imani na koti cietu wachaneni na maneno ya Meru tunangojea tarehe 14 na tariki 14 chia kuruka bweze imairi 3 tutawapatia mwelekeo wa Meru ni mantu kinyaja kwa timbaru ni mukaririgite wa kiama kia vuguvugu Njonji Kinyua mbuge atongeria ora ndari kwesete njacho ndira cha numa mutongeria icumire igitari ukinya twinde twete mairi 3 igembe twete tukathithia declaration ya Meru County igambara tariki 14 rifebe kawira kana rete mufebe twinde twetete kuonania mwerekera wetu nora Meru igeta tariki 16 kora mairi 3 igembe na ndenda kora mutongeria wonde ikurundinga nto bakwa bonde babuguvugu igitariri ibomere bonde kwina ngari kabo kamata kwina into bira bukara no twinde twete nie gembe twete tukonanie Meru ura tukwende kara Meru yumeri nyene rire yatonyirwe ni band leadership mbere mwezi mwanga bana kirito murungi forma oju nete nambere kuthuganiria Meru mithikari nturi nete nambere kuthuganiria Meru kathuri murungi nete nambere kuthuganiria Meru na MP betu mpuru wa buri batongere tu mpuru wa buri MP ora twendete muno ibete mbere kuthuganiria Meru nikira tugaita Meru rinyene rira iri na ndiuga gwita Meru rinyene tutura kwaria tukiuga tutikwenda ojo tariki 16 baugaga bateku kenani leadership ira itete Meru tutirimane ni twinde na ara mairi 3 igembe tuonia Meru na Kenya yonde kinya tutuingwa twina inya twebere gikundi kige kuru kike mwekuru kike gya utinda kugira antu gukombora antu baire taga ngurupu ne kiendone kanene inya itweteni na ara twinde igembe mairi 3 tuonekane abatuingwa twina inya atongeria bonde ukagito tigwa
norote nangare na kamatabu bangi. Kiripotera Meru TV mbeta Jeff Wagitumam. Ibuya sana Jeff na nja ya Sara Njeri ne kuririra Kyoto bone nonto yanto bara bate komenyekana bara bakwenda kumusuna mundajura aero ni the musiari mbere yakwa anto bane ndene benyange timera bionde birare mundene yuna kinyaka buri yethe kulingana na Sara Njeri anto ba maratasi jera benayo tiyauma mandiki wetu wante tomukiro nkonja na ripoti yo otumigo bagwa kabenyange na bambe thyange kethinto bibe mdoba kethio yaune maroro na machungu ya Sara Njeri wa Kirere kuma mutwate nonto boro bone ne bakwenyangiru into bya kire munda aramira mpempe amona Mario yombete kwethia yete mangwe ni anto barabe yete na kuate munda yone yo na nikende bakobenga bakiwa abo ne bombete kwethia besumburana nabo kwe itare nene Njeri awatirwe ae kwandene anto ba kuya bambi otema ko indaringero thimundo ru mantagari ya kwendela tauni wa toya nina mutana wetawe kundi umwe wakamete we nyumba 10 twekwe ya funjo watu athira anto ba ne baita ma kila Mario mpempe indone nteto ini ndaya na nene ndeta kambeni ara thero spindi ndari nwenda muria nika muntu aikindene ao na into byake bikenyanga swa ire ambere ire etre kopro eta kopro bona mwangi amura thigiri mantu twari na kopro aigwo boni bokore abera be mbio iro bete batekire kinyo uniform baibanga batura be yaru to ene nabo askare badatu iro anto bara bate mako nto yari mobu ari anto bainge iro ba matukire batia lori ya rora na mbao na into bimwe bira bibya yuketu ako na kinya muthara bayo kaburi bambore yo kwere tori memunda yo mama no na munda yo na thina ndabera nte komnya munda yo na thina ni oni ngwempai na no ni ndora kure mande na myake thato mbetete atia nkirima na into bibi ko no oni ndemirite no kwana wate thia urete mite no to me ntunye bitami Mario ni mbandete kila no mbandira mete me goro bugoni baba wandete menini mbandete ketha kila kika munda yo Mario ya mutha kwate mete kizemba ketheri byari byake atekyo mirio tema kethi woni kinyanga sulwa kinyanga lokinyo kethango chuno nto merio tema kaba ke tukamba bantinda baita bi salama ba kaba kuya bakangira bukintu keitha na tia gwendegi kyo bakethi nikyo na muntu kirengwe yeritikete yombe kinya kutema ilabi na mpempe ontu twari metekono kintu getha kiaku utemenya kuyokithu kange wekenda ukethwa ni ontu thimu ye nkwambira ntemenya kwa ndi miorwanga na ni nkwambira mboye ri yekwa kuwe ndi manja ya thithikite niki intatiba bwethe no ntukinya utemuntu tikoriara ri kintu gethwa giaku obwo kethwa kwa kwambira kintu gaku kiauma wamenya kuthuka nje na nikyo kwambira woya kaitene kau kirenjeye ne bakoromba thirikari yombe kwethire kileli manto ya nataria kenda batonyera na nje yombe kuona thiri nonto bakwanga ikuko itare nene ya nto ba family yari watine bona muno nonto tukwela wani bao baba kweria kwethi into bikario lakini ngwenda kuwo te muntu we o murungu ote muntu mbo shikira kiwango na murungu ya kuona muntu ngi atena utoro na tibati utora moyo kinya theno na kinya malondi ya nyuma yake baba kuringwa thimu bakaringa thimu bakira cionio kuintimidate askari baraba usikana ni kesi manto haya kura to aende kwa DPP tutapeleka kila mahali Kenya yake ndaki family yonaki thainde nte kurara musini nte kurara na kayoyo akwa kankoromba iraro thaikan kuthwani onkethia nonto muthaka orwa no kainenge na askari omwitho ndewitia kura eria mbinamete ndasemania we kibikini ambera no we ko we ende woni mteme akurara ku ndo ndeta ngiarukere kurua no kasa family ya Sara Njeri yone there na yone amani badu tukuromba amani ndene ye family yitu twende ogatibo twena bo otoro boto bure atarene no nto thaire nge muthaka ouna ariko kubwethe yo ngara gwethe china no nto ari na macukere bara tinya ngareke ora bapora into no nto bale kubunjinya boya kinyambao na nto bimi byale bale sabirisha tutabiona na are kunanga kinya mutharaba yo kaburi kanda thingite kare wara no boya tabone ende batu otoro boto buru watine no nto tomba kumenya muntu baba mutongoritine bawo keteka kuritongena byo kana kethe nimbi onto eno ya shiri bokario Kiripotera Meru TV kuma mutwate Gembe North beta mukiri onkonja
Iboya Mukirio Nkunja na Oscar Mutugi urani muthomi na muthuri wa siasa na litite uge bwawe buni nyuma ya Rais William Ruto na Raila Odinga gwitikaniria kuruta ngwe bare kintu kimwe ragwete nende kinya ithurano biwasia musemo Jeffo Gituma na cio nteto. Ngwataniro iria tukuona gatigati ka William Ruto na uria turari tukiuga noe mutongeria opposition Raila Odinga while ni kwirwa ngwataniro ikureta nthigurune still no ithirwe tukiuga kiko defeat essence ya kuthurana nto riria antu beta kure ne kuthurana pethero bathurene batara oro gatongeria nthiguru and then oro kethirwa achindi agateka role ya opposition na riria nandi kugite series kume gitaria Kibaki kume gitaria Uhuru Kenyatta na Raila thaizi William Ruto na Raila Odinga igo karajeka kithurano kia rais kikwaga meaning. Number 2 especially rotere ro Meru ni lesson nene sana. Meru ni very divided katika barabara ingaira William Ruto pariba baingi na barabara ingira Raila Odinga na thaizi tukuona ntere uchionthe cie thirikari-ini but particularly Meru County ni tigio me thirikari na the only way ni ria tugukara tukiarairia atongeria ba Meru tukabera riria bukethiro bukigwatana buria atongeria ba Meru na kwithirwo kwina unity strength in numbers kutirio bumba kwithirwo buri o me thirikari na inya going into 2027 Meru ibati kugwatanira iringe kura either for thirikari kana against thirikari kithurano gia 2027 kiathira Meru bado ikethirwo thirikari-ini but gintu kia maana ikugwithirwa tugwatanirite ko atongeria baria twina bo Meru thaizi bakiraito murungi ba Peter Munya bakathuri murungi ba Mithika Lentori message ire bati kuthirwo ikiuma ki akari igwatanireni buinthe kwithirwo kwina united front na kuringa na regardless of ndere bukethirwa bugikucha area thirikari niwe kezi kubuchwa uria ukona rionthe thirikari ira chiekuicho chigwita guchwa Raila Odinga twakwiza ikubachwa. Na riboti ni tukinyithe muthia iyo nteto cietu katho cia mwanya kiri barabonde bombo kinyanithia nteto cia Meru TV muthenya ngakwendera kaita kathongi kayuri ni ithari mobia murungu mwene inya bitawa Teri Mbabu.